Hello guys, jattan na phone kaham. Ang tawag ko jaga thangna nai na rok video ni title khana saima khana nai ne disang tini hasuk gurioi arom lainai. Absung makasung. Omo yagbai mangsro mo yagbai pathor philei tai kopromoi rom da. Tui rok the theoi dolok bai rom bai khata ani dara tongo. Mon khai ani dara o bekti nai. Tani dolok tongo handol masu tongo. Mokhe khangrai. Mokhe laita. Mono laita borgo hinang bosinia. Dorong nai chung di soya karai. First siming la jora. Keba ni video no share kaya keba share kai di video te bell icon nok sina rok ta pokdi. Tai subscribe rok kisa khai di. Moke asul besa. Kotor besa haite asul besa kono. Moke laita borok de hina tunguni naite di hinang bosinia. Nang tak tui rok kono nai. Pathor rok naito. Rok ang bai kebo arok nom chung to kai gurina rong chung to kai comment khai di. Tai o video no bunyo share khai di. Norok gurina musung tong hai ba ang bai contact khai ang bai guri manai. Kabang no tui sakao thangai phangnai tui sakao. Asibi pathor tui rok busuk naithok tongmai. Oro no laita rok mano koprom khakai. Pathor bangmani. Nong no tebo sakao thangai trik ke phunugui tonga. Soya kari nai chung di kaham kai. Kebo video no like rui tanai di. Kisa subscribe rok khaina rok ta pokdi. Mokhe walong. Oro pura pathor bang. Selek khai.